Step 14 uthi balance akhe awuzuba busy content creation ixesha lonke iabsorbe bonke ubomi bakho ucaba akho nto okwazi uyenza funeke uyenze le content uyiedithe uthini uresearch. Balance your life. Ndithi kuye kaloku i-content creation iwasimna i-platform endiyisebenzisayo mostly TikTok. UTikTok uze ube viral funeke uposte ii-videos about 10 every day for the next 3 months. Kanti ndayenzela clever apha ekuqaleni ndaposta ii-videos abantu zade zayi-400 and then ndaqala ndiposta ke. Ngoku uyandibona uba ke I'm tired, I sleep late kokunye ndilibala ukutya uthi yima balance. Ndithi kaloku uze ndibe viral funeke ndisebenze ngalaa ndlela yaqala kaTikTok. Uthi awuzange zawufuna majority apha. It's not about i-following, it's about truth. And ayekho mninzi umuntu ofuna inyani. Khumbula ibali laseSodom naseGomora. Kwaphuma uLot nefamily yakhe qha. Inoba ibiyitawuni engakanani ke iSodom neGomora. Wathi khumbula kwixesha likaNoah kwaphuma ifamily yakhe qha. Bengafuni bonke abanye. Khumbula ibali likaShadrach, Meshach noAbednego uba baba yi-3 and ayikuba babengayazi uba ke esa stage usegolide sizawenziwa. Babenayo nechance yobaleka but they chose to remain. Baqonda uba sizawubenzela umzekelo, we will not bow down thina to no idol. Uthi ke ngoku khumbula nento yokubana sendilandelwa ngabafundi. Athi uJohn 6 verse 66 to 68. Bemka abanye baqonda uba hayi le nto kaYesu lena hayi i-cost is too high yokumlandela. Kwashiyeka le 12 wabuza ke ngoku. And Jesus said unto the 12, will ye also go away? Nizawumka nani? Niyemka nani ke ngoku xa nibona kwi-standard siyanyuka? And Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou art the of eternal life, and we believe and assure that thou art that Christ, the Son of the living God. John 6, 67 to 69. To Hebrews 4. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us come boldly. Niyemka nani ke ngoku xa sendiyichaze olu hlobo into kaYesu? Uyasibiza. Wena sowuncama uthando lwalapha emhlabeni wathi ku-4B uthi come up higher to holiness. Wena mntu okwi-alphabets LGBTQIA+, uthi nawe uncamile uthando, come up higher. uYesu weza wazophila wasingle wanibonisa uba kuyaphileka umuntu esingle. Uthando alisekho kwi-humans. Sinechance yalo phaa kuYesu. Asibanintsanga isizini esikuyo yeLove is Blind yakhe apha ekugqibeleni kasizini 144K. Kunenamba nalapha ekugqibeleni ethi 144K esuggest into yoba asikho baninzi. So uthi suleqa ii-numbers ne-following kule i-account. Balance your life. Umuntu ofuna inyani, I will send this information to their For You page. I-algorithm izayizisa ngandlelana thizeni.